bibliothécaires. Si vous voulez un peu de surnaturel, vous êtes sur la bonne vidéo. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner, cliquez sur la cloche et laissez un petit like sur la vidéo. Ça fait toujours plaisir. Et maintenant, ouvrez bien vos oreilles. Bonjour à tous, chers bibliothécaires, j'espère que vous allez bien en ce début de semaine. Vu que le mois de février s'est terminé, qui était plus court que les autres, eh bien les flash infos sont arrivés donc plus vite. Mais rassurez-vous, même s'il était plus court, il y a quand même son lot d'infos sur le paranormal. Comme la dernière fois, le flash info sera divisé en deux. Un flash sur le paranormal, on va dire de façon générale, créatures, entités, fantômes, etc. Et une partie de dimanche, spécialement sur les possibles ovnis qui ont été vus ou auraient été vus le mois de février dernier. Je précise que je ne mets pas toutes les informations, sinon je crois que je pourrais vous faire des vidéos pendant tout le mois, puisque vous savez comme moi qu'il y a à boire et à manger en ce qui concerne les nouveautés paranormales, surtout avec les réseaux sociaux. Donc je n'ai choisi que quelques articles pour moi les plus entre guillemets pertinents et certains dont je doute, donc je vous en parle quand même. Voilà. Donc si vous êtes prêts maintenant, asseyez-vous confortablement et écoutez les nouvelles qui sont arrivées dans ce monde au niveau du paranormal. Malaisie. Des villageois sont terrorisés par un mystérieux visiteur nocturne. Cela a été rapporté le 3 février 2022. C'est dans le petit village de Klebang, qui se trouve en Malaisie, que des habitants se plaignent depuis quelques jours d'être réveillés en pleine nuit par des sortes de toc-toc. C'est comme s'il y avait un mystérieux visiteur nocturne qui s'amusait à venir frapper à leur porte entre minuit et 2 heures du matin. Pour le moment, personne ne sait vraiment qui fait ça, ils n'ont pas réussi à lui mettre la main dessus, mais ils essayent quand même. Car Christopher Paty, qui est un assistant commissaire qui travaille en Malacca, qui est une ville qui se situe juste à côté de Klebang, a envoyé des hommes pour aller enquêter sur place. Il va dire lui-même, le village était calme et il n'y avait aucun bruit comme annoncé. Pour faire simple, ils n'ont rien trouvé. Un villageois du nom de Abdul Rustam Amin, qui a 52 ans, va lui déclarer qu'il y avait au moins 25 autres maisons qui étaient victimes de ce même tapage. Aziza Berus, une grand-mère de 68 ans, va raconter que ce toc-toc sur la porte est fort et que c'est pas possible que ce soit simplement le vent qui fasse tomber des branches ou des choses sur la porte et puis que ça fasse un bruit de toc-toc. Selon ses dires, le bruit a duré plusieurs minutes et quand ça s'est terminé, j'ai ouvert la porte pour regarder, mais le porche était vide. Un journaliste du journal The Star, Sardi Mahorn, s'est alors rendu sur place pour voir qu'est-ce qui se passait réellement. Les villageois lui ont alors montré une photo d'une forme humanoïde qui pourrait, selon eux, être à l'origine de ces étranges toc-toc nocturnes. Ils ont raconté que cette forme avait disparu lorsqu'ils avaient tenté de s'en approcher. Cependant, le maire d'un village voisin, qui est aussi concerné par le même phénomène, et qui s'appelle Aziz Jafar, lui, il est plutôt sceptique en ce qui concerne la véracité de la photo. Selon lui, c'est plus une image qui servirait juste à effrayer les villageois et à prouver leur fameuse histoire. Oui, car selon lui, les histoires de fantômes et d'aliens font partie du folklore de cette région. Donc les habitants sont assez sensibles, on va dire, à ce genre de récits. Il y a eu beaucoup d'enquêtes qui restèrent toutes infructueuses. Alors un groupe de villageois a décidé de prendre les choses en main. Le 30 janvier, ils ont eu beau parcourir les rues du village pour chercher la source de ce fameux toc-toc mystérieux, mais ils ont fait chou blanc. L'hôtel des Soto à El Paso, ravagé par le feu. Alors c'est pas vraiment une hantise en elle-même, mais c'est intéressant puisque si vous le connaissez dans le monde du paranormal, vous connaissez très bien l'hôtel des Soto. Puisqu'il est très connu dans le monde du paranormal et des chercheurs de fantômes, même si j'ai un peu de mal avec ce terme, puisqu'il est quand même considéré comme l'un des hôtels les plus hantés du monde. Eh bien, sachez que celui-ci, qui se trouve au centre-ville d'El Paso, a été ravagé il y a peu par un incendie massif de condition 4, selon les pompiers,
et cela le 4 février. Tout l'intérieur de l'hôtel a été englouti et le toit a été gravement endommagé. Il y a beaucoup de photos et de vidéos, bien sûr, qui ont été diffusées sur Internet et sur différents groupes Facebook. Et bien sûr, comme généralement tout incendie, c'est arrivé pour le cas de Notre-Dame aussi, certains ont commencé à examiner les photos pour regarder à quoi si les flammes pouvaient ressembler. Oh tiens, là on voit peut-être le diable, là on voit tel truc, on voit telle chose. Ça, je vous rappelle que c'est de la pareidolie. C'est votre cerveau qui, dans une forme complexe, vous fait voir une vraie forme. Donc ça, faut arrêter un petit peu avec ça. Ne vous amusez pas à chercher vaguement dans tout ce qui est feu, fumée, etc. spécialement des formes précises, parce que votre cerveau, il vous trompera. Voilà, déjà ça en est clair. Et si vous voyez vraiment une forme sur on va dire, un long temps qui s'évapore, là vous pouvez vous demander si s'est passé quelque chose. Et si c'est vous qui cherchez, ça sert à rien, c'est votre cerveau qui vous aura fait voir ce que vous avez envie de voir. Et donc selon ces personnes qui ont observé ces photos des flammes, eh bien ils disent que ils auraient vu un crâne ou même encore un démon dans les flammes. Alors pour ceux qui ne le sauraient pas, l'hôtel des Soto est le fameux hôtel où l'histoire la plus récente qui s'y est passée, c'est le fameux cas Elisa Lam, dont pour l'instant je ne fais pas de vidéo parce qu'elle a beaucoup été traitée et moi j'ai envie de traiter des sujets qui sont un peu moins justement connus dans le paranormal. Mais sachez aussi qu'il y a eu beaucoup de suicides dans cet hôtel et que des tueurs en série tels que Richard Ramirez ont fait une petite halte dans cet hôtel. Voilà. Sachez que cet hôtel, pour votre information, est situé à El Paso quand même depuis 1905. Mais il ne s'appelait pas l'hôtel des Soto à l'époque, il portait le nom du Great Northern Hotel. Depuis quelque temps, le bâtiment commençait à tomber en ruine, il semblait plus un hôtel délabré qu'autre chose. C'est en octobre 2021, on peut dire que malheureusement, malgré son état déplorable, il abritait encore une douzaine de locataires qui, eux, étaient bien vivants pour le coup. Et bien sûr, comme il était hanté, il y avait bien sûr des habitants, eux, qui ne l'étaient pas. Je vais pas vous faire un rapport, mais vous savez que si vous suivez les émissions paranormales telles que Paranormal 5, Ghost Adventure, etc., vous savez qu'à un moment ils ont été au des Soto Hotel et qu'il leur est arrivé des choses. C'est aussi pour ça qu'on connaît beaucoup cet endroit, parce que beaucoup de chasseurs de fantômes aiment y aller justement. Il y a même justement un de l'équipe de The Paranormal File qui dit que l'enquête paranormale qu'il a effectuée à l'hôtel des Soto était l'une des plus effrayantes que nous ayons jamais vécues. On suppose qu'à l'époque, dans cet hôtel, se déroulaient des rituels sataniques, et on pense qu'un esprit en colère y résiderait et qu'il serait plutôt de nature démoniaque. Leon Baker, qui est le propriétaire d'El Paso Ghost Tour, a mené souvent des visites de fantômes et d'enquêtes paranormales à l'hôtel, et cela pendant de nombreuses années. Vous pouvez également apparemment aussi rencontrer l'esprit d'une jeune fille qui s'appellerait Sarah. Alors c'est pas une présence qu'on aurait vue une fois, parce que apparemment on la documente assez souvent au fil des ans, que ce soit par des photos ou des enregistrements vocaux de différents enquêteurs plus ou moins connus, bien sûr, parce qu'il n'y a pas que des émissions télé qui vont enquêter. Et elle aurait été surtout vue et entendue marcher dans les couloirs. Parfois on l'entendrait courir et rire, mais elle disparaîtrait toujours en s'évanouissant dans les airs. Heureusement, dites-vous, pour revenir à l'incendie, qu'au moment de celui-ci, l'hôtel n'avait plus de locataires, puisque à l'automne 2021, le propriétaire a eu quand même la bonne idée de déménager les locataires restants pour restaurer le bâtiment, comme je vous disais, qui tombait un petit peu beaucoup en ruine. Selon la ville d'El Paso, ils avaient même conclu un accord de préservation historique dans le but de pouvoir redonner vie à cet hôtel détruit. Maintenant qu'il est parti en flammes, je ne sais pas ce qu'ils vont faire. Est-ce qu'ils vont le reconstruire pour, on va dire, continuer? Parce que même si les fantômes étaient dans l'hôtel, s'ils reconstruisent, est-ce que les fantômes sont partis ou pas? Je ne sais pas. Peut-être qu'ils sont restés et qu'ils
Si on construit un nouveau bâtiment, ils seront toujours là. Ça, c'est selon ce que veulent les fantômes, quelque part. Mais bon, continuons. Une présence paranormale suscite la curiosité et la surprise dans le service d'incendie de Bucaramanga. Alors, cette situation a été enregistrée sur vidéo. Et selon les travailleurs locaux, c'est pas la première fois que ça se produit. En fait, depuis quelque temps, un fait insolite va susciter l'intérêt et la curiosité des habitants de Bucaramanga. Plus précisément, celle des membres des pompiers officiels de la ville. Après que des travailleurs de son siège ont dénoncé avoir à plusieurs reprises mis en évidence ce qu'ils qualifient d'une présence surnaturelle. Ce dont ils veulent parler, c'est tout simplement une vidéo qui met en évidence que l'un des vélos stationnaires qui se trouve dans le gymnase du siège, eh bien, est comme qui dirait, mis en marche par un homme invisible qui souhaiterait faire du vélo, tout simplement. On voit les pédales tourner et tout, comme si quelqu'un était assis, mais il n'y a personne. Et ça dure assez longtemps, hein. Et ça part de manière complètement inattendue, et bien sûr, vu qu'il n'y a personne, ce n'est pas causé par les travailleurs. Cette vidéo est très connue des réseaux sociaux. Moi, je l'ai vue d'ailleurs. Selon les déclarations des ouvriers locaux, qui ont été recueillies par RCN Radio, le fait qui a été enregistré avait déjà été attesté le dimanche d'avant par un autre collaborateur. Celui-ci avait même rapporté l'événement à sa hiérarchie en avertissant de l'existence d'une situation anormale au niveau du gymnase. Selon l'ouvrier qui a rapporté à sa hiérarchie, bien qu'à ce moment-là les directeurs qui étaient prévenus avaient indiqué qu'ils iraient chez un prêtre, en fait ils ont complètement oublié la promesse qu'ils avaient faite et ils ont laissé passer quoi. Mais aujourd'hui qu'un nouvel incident est arrivé, et que du coup, ça a été sur les réseaux sociaux, et que ça intrigue de plus en plus, et que le phénomène, apparemment, semble grandir de plus en plus, ils se retrouvent un petit peu bloqués parce que ils ont un phénomène tangible sous les yeux sur la vidéo de ce qui s'est passé. Donc la hiérarchie devrait, pour dire vulgairement, se bouger. Alors cette vidéo, elle a quand même été précision, pour vous montrer que je ne mens pas que c'est bien du février, c'est que la vidéo a été capturée par les travailleurs le 4 février de cette année. Donc la fameuse vidéo où vous voyez ce que j'appelle moi un vélo d'appartement, plus vulgairement parlant, mais eux, ils appellent ça des vélos stationnaires, où on voit la rotation du pédalage. Et ça tourne, et ça tourne, et ça tourne, comme si quelqu'un faisait du vélo, sans qu'il n'y ait personne dessus. Après que cette vidéo ait pas mal été vue, il y a beaucoup de personnes qui avertissent qu'il faudrait quand même penser à appeler un membre de l'église pour faire un exorcisme et être tranquille au final. Après, vous avez toujours aussi c'est dans toutes les vidéos paranormales, qui vont remettre en question la véracité de la vidéo en disant que c'est les travailleurs qui ont très bien pu manigancer ça et que c'était juste un coup monté. Mais les travailleurs sont formels. Cette vidéo est authentique et ils n'ont fait aucune manipulation pour faire bouger ce vélo. Étrange, n'est-ce pas? D'étranges apparitions ont transformé une balade à vélo à travers les collines de Salta en cauchemar. Et on reste dans le vélo, mais cette fois, le vrai vélo. C'est une aventure qui est arrivée à une jeune femme du nom de Analia Pacheco, qui a 32 ans et qui vit dans le quartier El Jardín de la ville de Metán à Salta. Un lundi après-midi qui devait être comme les autres, elle a décidé tout simplement d'aller faire une petite balade à vélo avec un ami. Ils ont décidé d'aller à travers les collines de la région pour faire du sport et puis en même temps pour observer le paysage, passer un bon moment ensemble tout simplement. Pacheco va alors déclarer à une tribunal: nous sommes partis par la rue Belgrano, et de là nous sommes entrés dans les sentiers qui traversent la montagne. C'était un très bel après-midi. À la première pause dans le secteur, je me suis arrêtée, et j'ai pris une photo avec mon téléphone portable. Ensuite, j'en ai fait d'autres dans la descente, et même mon ami a enregistré d'autres photos sur son téléphone pour pouvoir garder des souvenirs de ce moment. Au départ, les femmes n'ont rien vu, qui ait pu retenir leur attention lorsqu'ils se faisaient leur petit tour à vélo comme ça, sur l'un des secteurs où il y a beaucoup de gens d'ailleurs qui se promènent, ainsi que des athlètes qui vont courir,
des gens qui viennent simplement faire de la marche rapide ou simplement marcher pour dire les jambes. C'est d'ailleurs un endroit où il y a beaucoup de sportifs qui justement font du vélo de montagne peuvent être croisés. Ce n'est qu'en rentrant et qu'en analysant les photos, pour se rappeler ce souvenir, qu'ils ont remarqué qu'il y avait des étranges apparitions sur celle-ci. Analia va leur dire « Je ne comprends toujours pas tout ça. C'est la première fois que quelque chose comme ça m'arrive. » Après avoir vu ces photos, j'ai commencé à prier à la maison. Et je suis vraiment terrifiée. Je n'irai plus jamais dans cet endroit, parce que j'ai toujours très peur. L'article nous précise, je ne pense pas que ce soit nécessaire, mais on va le dire quand même que Analia a une fille de 12 ans et qu'elle travaille comme nounou à méthane. Qu'a-t-elle donc bien pu croiser dans ces montagnes? Là est la question. Une poupée bouge toute seule. Récemment, donc au début du mois de février, un artiste du nom de Sumori va présenter à tout le monde donc sa toute nouvelle poupée qui est, on va dire, assez particulière. Il va partager une vidéo sur TikTok où on peut voir la poupée du nom de Marabelle bouger toute seule. Elle est vêtue d'une robe et d'un bonnet en satin vert. Sumori, qui est l'auteur de la publication, va raconter. J'enregistrais ma poupée qui clignait des yeux toute seule, et elle s'est tournée pour me regarder droit dans les yeux. Sumori a indiqué dans la description de sa vidéo « Pourquoi m'a-t-elle fait peur comme ça ?» Aucune explication permet d'expliquer ce qui s'est passé. En revanche, il y a beaucoup d'internautes qui partagent le ressenti qu'a eu Sumori. Dans les commentaires, on voit beaucoup de choses inscrites comme « Cette poupée vêtue de bleu regarde droit dans mon âme » ou « C'est mon pire cauchemar ». Tandis que d'autres, bien sûr, comme je le disais dans l'article d'avant, eux n'y croient pas du tout. Avec des commentaires du style « Les gens qui croient des choses comme ça sont vraiment crédules, lol ». Chacun son point de vue, on ne pourra pas convaincre ceux qui ne veulent pas essayer au moins d'ouvrir leur esprit, on va dire. Pas forcément croire, ouvrir leur esprit à des possibilités, voilà. Donc malgré ces messages, l'auteur de la vidéo préfère rassurer quand même ceux et celles qui, eux, y croient, en affirmant que ce qui serait dans sa poupée Marabelle serait un esprit amical et bienveillant. Elle clignote des yeux quand elle est heureuse, et c'est souvent en fait pour attirer l'attention de la propriétaire de la poupée. Et elle aime bien aussi cligner des yeux quand elle entre dans la pièce. Et vous savez comme moi que ce n'est pas la seule poupée hantée. Là, je vous en ai parlé dans un article parce que ça a fait le buzz. Mais vous savez que dans les objets mobiles, je parle aussi de poupées de ce style. Continuons avec une boutique pour animaux qui serait hantée. Alors, cet article, non, c'est pas qu'il a fait le buzz, mais beaucoup ont publié par rapport à cet article. Et j'ai même vu des youtubeurs qui font des compilations de vidéos paranormales montrer cette vidéo de ce qui s'est passé dans cette boutique. Moi, je décide plutôt de vous en parler et juste de vous mettre des images. Après, vous pouvez la chercher, vous la trouverez, je pense, assez facilement. Tout ça se déroule en Angleterre, dans une boutique pour animaux. Vous savez, les petites boutiques où vous pouvez aller acheter les croquettes, etc. D'après ce qu'en disent les propriétaires des lieux, il y aurait de nombreuses manifestations inexpliquées dans cette boutique. Celle-ci se trouve plus précisément à Coventry, dans le nord de Londres, à proximité de Birmingham. Elle est dirigée par Rebecca Harrington et un associé. Ils ont acheté cette boutique il y a plus de 2 ans, avant de s'installer, bien sûr. Ils ne pensaient vraiment pas que quelque chose comme ça allait leur arriver. Ils pensaient simplement acheter une boutique basique. Mais 2 mois après avoir donc aménagé le magasin, Rebecca va remarquer que des objets tombaient souvent sur le sol. Pourtant, il n'y a pas vraiment de raison à ça, puisqu'ils ont mis des étagères assez solides par rapport au poids de ce qu'ils mettent dessus, et personne ne se trouvait à proximité de celle-ci. Elle raconte même. Nous étions dans le magasin, nous n'étions nulle part près de l'étagère. Lorsque le jouet est tombé, nous étions juste là à nous regarder. C'était une étagère plutôt stable. C'est pas le seul phénomène dont ils vont être témoins, car celle-ci continue. Nous sommes entrés un jour, et il y avait un jouet sur le sol que nous avons trouvé ça étrange, car on aurait dit qu'il avait été placé là intentionnellement.
Suite à cet événement, la directrice va décider de se concentrer sur les vidéosurveillances. Et là, elle va remarquer qu'il se passe beaucoup plus de choses que ce qu'elle n'a vu. Nous avons vérifié la vidéosurveillance et avons vu que le jouet en question venait de s'envoler de l'étagère, puis de tomber sur le sol et tourner pendant environ 3 minutes. Mais il n'y a pas que des phénomènes comme ça bizarres, vous savez, que des choses qu'on a l'impression qui sont poussées comme si c'était une manifestation, comme on aime dire, de poltergeist. Car il y a des phénomènes qui touchent aussi les clients. Les choses ont commencé à bouger et à tomber. Nous étions avec des clients et ils disaient qu'ils avaient l'impression d'être tirés ou qu'on voulait les retourner. Mais il n'y avait personne là-bas. Ils juraient même qu'ils avaient vu une ombre alors que nous avons vérifié sur la vidéosurveillance, il n'y avait rien. D'ailleurs, cette observation d'ombre serait apparemment une chose qui serait assez récurrente au niveau du magasin. Rebecca va ajouter que les employés sont aussi touchés par ces étranges manifestations. Dites-vous que 6 employés sont aujourd'hui terrifiés rien qu'à l'idée de rentrer dans la boutique. Ils détestent être seuls et ils racontent avoir été suivis par des orbes au niveau de l'arrière-salle de la boutique. Un autre fait perturbant, c'est que les chiens, apparemment, seraient aussi témoins de ce phénomène. Vous savez comme moi que, apparemment, les chiens ou les chats sont plus réceptifs par rapport à ces phénomènes paranormaux. Et là, lorsqu'ils sont dans la boutique, apparemment, ils commencent à paniquer et à adopter un comportement qui diffère de leur habitude. Et ils n'iraient jamais autour de la zone où on rapporte donc les fameuses ombres ou que les objets tombent. C'est comme s'ils l'évitaient, comme si quelque chose les empêchait d'y aller ou leur faisait tellement peur qu'ils ne voulaient pas y aller. Suite à tous ces événements, Rebecca et son associé ont décidé de faire appel à des enquêteurs du paranormal. Ceux-ci vont venir à la boutique et vont faire une séance de Ouija. Moi, je vous avoue personnellement que je n'aime pas trop, même si c'est des chercheurs en paranormal qui fassent des séances de Ouija, j'ai pas confiance aux séances de Ouija. Après la séance de Ouija, ils vont alors rapporter à Rebecca qu'ils ont, lors de cette séance, ressenti l'esprit d'un homme qui serait agacé par les passages répétitifs des visiteurs dans la boutique. Rebecca va raconter, c'était bizarre, alors que l'un des chasseurs quittait la pièce, il y avait une charge d'orbes qui l'ont suivi. Au fil de la séance, ils auraient quand même découvert l'identité de cet esprit, et il s'agirait peut-être d'un homme qui aurait vécu dans ce bâtiment à la Seconde Guerre mondiale. Les chasseurs de fantômes pensent tout simplement qu'il serait d'ailleurs mort à ce moment-là, car à l'époque, Coventry avait été lourdement bombardé par les Allemands. Un esprit repéré sur un chantier par une équipe d'ouvriers. Alors imaginez-vous, vous êtes un simple ouvrier, vous arrivez et avec votre équipe, vous venez rénover un bâtiment qui serait prétendument hanté. Eh bien, c'est ce qui est arrivé à des ouvriers en Angleterre. Selon un rapport des médias locaux, le fameux lieu hanté se trouverait à Clora Hall dans le canton de Norton. C'est là qu'une équipe d'ouvriers qui était sur place afin de transformer un lieu assez vieux de 145 ans, qui à l'époque était un hôpital, puis un camp de prisonniers pendant la Seconde Guerre mondiale et enfin un centre communautaire et une école, pour qu'il change d'aspect, qu'il soit mieux et en faire autre chose. Depuis longtemps, on dit que le lieu est prétendument hanté. Et maintenant, les ouvriers qui y travaillent le pensent également. Parmi eux, vous avez les plâtriers, Ashley et Nathan Sellers. Ils déclarent qu'avec leurs collègues, ils ont assisté à une série de phénomènes troublants depuis qu'ils ont commencé à travailler sur le projet. Nous avons souvent ressenti une présence étrange, a révélé Ashley Sellers. Vous voyez soudainement des personnages dans votre vision périphérique, mais il n'y a plus personne. Ils ont aussi vécu des phénomènes de hantise qui sont pour eux assez impressionnants. Nathan Sellers a justement expliqué qu'un jour, il a été justement inexplicablement tiré à travers un trou dans le plafond, alors qu'à ce moment-là, il n'y avait personne qui travaillait à l'étage du dessus. Cela nous a fait frissonner de la tête aux pieds, a déclaré Ashley Sellers. Et ils ne sont pas les seuls ouvriers, dites-vous, qui furent confrontés à ces étranges phénomènes. Nous avions 2 plombiers qui travaillaient seuls à 1h du matin. Quand ils ont entendu alors des voix et des pas, ils ont couru aussi vite qu'ils le pouvaient. Les 2 ouvriers étaient apeurés, ils ont quitté le chantier pour se réfugier dans leur voiture,
et après ils ont refusé de retourner dans le bâtiment. Depuis, bien sûr, puisque j'en parle, ces phénomènes ont fait le buzz, et les habitants de la ville les ont attribués à un esprit connu sous le nom de Lady Grey, qui serait un esprit résident du bâtiment. Apparemment, ces événements ont fait changer d'avis le patron de l'entreprise de rénovation, Mark Payne, qui a alors déclaré « Je n'ai jamais cru à ce genre de choses jusqu'à ce chantier. Mais maintenant, j'ai définitivement l'esprit plus ouvert à ce sujet. » Je ne sais pas si ce bâtiment a vraiment hanté, mais au moins ça a permis d'ouvrir l'esprit de quelqu'un et ça je trouve que c'est une très bonne chose. Christian Nodal, qui va vivre une expérience paranormale. Christian Nodal va mettre une vidéo en ligne sur les réseaux sociaux et celle-ci va très vite devenir virale car une étrange activité y est observée. Alors Christian Nodal, c'est un chanteur mexicain très connu apparemment. Il était en train de diffuser tranquillement en direct sur Twitch, ce qu'il fait régulièrement depuis septembre 2020, lorsque soudain il a été témoin d'un moment qui a laissé les fans qui le regardaient et lui-même complètement hébétés. Vous l'imaginez, il était tout simplement en train de parler à ses followers, vous savez comment fonctionne Twitch, lorsque soudain une poupée de Chucky qui se trouvait juste derrière lui s'est mise à bouger. Et il a vérifié, celle-ci n'avait plus de pile, donc plus aucune raison de bouger. Le chanteur va alors demander effrayé à son personnel s'ils avaient vu ce qui venait de se passer. Au passage, la poupée de Chucky était un cadeau qu'on lui avait fait. Pendant le reste de la transmission vidéo, Chucky n'a plus bougé, même si certains restaient quand même les yeux collés dessus vu que c'était arrivé une fois, on ne sait jamais. Mais Nodal n'arrêtait pas de répéter qu'il entendait des bruits. Et à certains moments, il a montré que, donc comme je vous le disais, pour montrer que c'était pas des conneries, il a ouvert normalement là où se trouvaient les piles et il n'y avait pas de piles. Donc les internautes un peu perplexes, qui disaient que ça devait être les piles ou quelque chose comme ça qui avait fait bouger, et ben là ils étaient un petit peu obligés de ravaler leur argument puisqu'ils avaient sous les yeux la preuve qu'il n'y avait plus de piles dans la poupée. Comme je vous le disais, cette poupée de Chucky était un cadeau. Mais pas un cadeau de n'importe qui, c'est pour ça qu'elle avait sa place près de lui, puisque c'est sa compagne, du nom de Belinda et qui est également chanteuse, qui lui avait offert. On a appris que c'était un cadeau de sa compagne, puisque c'est lui-même qui l'a avoué lors d'un live en 2020. Donc même si ça lui a fait peur, du coup, il avoue qu'il n'a pas vraiment envie de se débarrasser de la poupée vu que c'est quand même sa compagne qui lui a offert, il se voit mal la jeter, aussi bizarre et étrange soit-elle. Moi déjà personnellement j'aurais pas l'idée d'offrir une poupée dessus. Mais bon, pour certains elle est mignonne, moi qui suis fan de K-pop, j'ai vu, alors je ne sais plus dans quel groupe K-pop, mais un des membres du groupe s'est acheté comme cadeau la poupée de Chucky et ne pouvait s'empêcher de dire « Il est trop mignon, il est trop mignon !» et à serrer dans ses bras. Moi, personnellement, non, je la trouve pas mignonne du tout, la poupée de Chucky. Mais alors, pas du tout. Peut-être que vous aussi, qui sait. Moi, ça me fout les jetons, personnellement. Un fantôme crie aux visiteurs « Va te faire !» pour les faire fuir. Partons au sud-ouest de l'Angleterre, dans une ville appelée Overstowe, où les habitants affirment être témoins de la présence d'un fantôme qui hante les alentours du territoire. Les villageois vont contacter les chasseurs de fantômes pour enquêter sur cette apparition. Enfin, ils le font surtout à cause du comportement étrange que ce fameux spectre a avec ceux qui l'approchent. Une femme prétend avoir eu une rencontre fantomatique avec ce qu'elle qualifie de femme en blanc. Lorsqu'elle s'est rapprochée de celle-ci, elle est devenue grossière et lui a dit d'aller se faire... Sachez d'ailleurs que la réserve naturelle qui se situe à Overstowe doit son nom à la mort tragique de June Walford, qui a été assassinée par son mari en 1789. Ce n'est pas la première fois que ce qui est arrivé à cette dame qui s'est fait insulter a eu lieu, puisque le fait se serait répété avec plusieurs autres touristes qui ont affirmé qu'un fantôme leur avait fait peur et leur avait crié dessus et insulté à l'endroit que l'on appelle le Dead Woman's Ditch.
En ce qui concerne notre fameux couple de chasseurs de fantômes, c'est Christine et Dave Thomas qui ont été appelés. Et ils ont dit qu'ils allaient enquêter sur des rapports qui faisaient état d'un démon en colère dans les collines de Kantok, dans le Somerset, lorsqu'une présence étrange les a avertis de reculer. Christine a dit qu'on lui avait crié dessus avant de se faire dire assez grossièrement qu'elle devait partir. Le couple affirme qu'il n'y a pas que cette femme donc qui crie et insulte, puisqu'ils auraient eu une autre rencontre avec le fantôme justement du meurtrier de John Walford de 1790. Comme ils voulaient avoir plus d'informations et ne se sentaient pas assez experts au niveau de ce qui se passait ici, ils ont décidé de contacter donc les experts, on va dire, de classe supérieure, si cela se dit, pour venir effectuer des tests dans cette zone, donc de la Dead Woman Beach. Et dites-vous que même si le lieu, justement, est très marqué par le meurtre de 1798, il y a quelques années, il y a eu d'autres atrocités qui ont été commises au même endroit. Quelqu'un a voulu, comme on dit, perpétuer la renommée du lieu? Je ne sais pas. Mais en tout cas, c'est très glauque. Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Celle-ci n'est pas terminée, puisqu'il y avait beaucoup trop d'informations au niveau du sujet fantômes, créatures, etc. Donc du coup, j'ai dû déjà diviser cette vidéo en deux. Donc vous aurez la partie de jeudi, donc cela vous fera une semaine spéciale Flash Info sur ce qui s'est passé en février 2022 au niveau du paranormal, en attendant celle du dimanche avec les ovnis. En tout cas, en attendant, vous savez que vous pouvez commenter ma vidéo et dire ce que vous en avez pensé sur tous les articles dont vous avez entendu parler, lesquels auxquels vous croyez et ceux auxquels vous ne croyez pas du tout. Vous savez que votre avis m'intéresse. Vous pouvez également liker cette vidéo, vous abonner si ce n'est pas encore fait. C'est une des choses les plus importantes à faire. Vérifiez que votre petite clochette est bien activée pour recevoir toutes les notifications de la chaîne. Vous pouvez également, encore une chose importante pour faire venir d'autres futurs bibliothécaires, partager cette vidéo sur tous les réseaux sociaux que vous pouvez. Et je crois bien que après cette longue vidéo, il est temps pour moi, en tant que gardienne de la bibliothèque, de fermer les portes de celle-ci et de vous dire à une prochaine vidéo.